888 оҕолоох улуу Сибиир бөдөҥ үөрэҕин кыһата Саҥа дьылы үстэ төхтүрүйэн ылар. Аан бастакынан Моруос оҕонньору көрсөр дьолго алын сүһүөх кылаас оҕолоро тиксэллэр. Итиннэ Саҥа дьыл, Дед Мороз, подарок. Мин киниттэн биир Хөблүр группаттан карточка заказать или детская швейная машинканы баҕарабын аҕай. Тымныы Моруос оҕонньор кырыа туман быһынан субу киирэн кэллэҕинэ, оҕо хараҕа чаҕылыйа ытыһын таһына айхаллыы көрсөр үөрүүтүн учуутал Егор Дмитриевич 1996 сылтан бэйэтинэн билэр. Уһуйааҥҥа Моруостаан сүрэхтэммититтэн ыла уонунан сыллар усталарыгар оскуолаҕа солбуллубат тымныы оҕонньорунан сылдьыбыт. Бастакы өйдөөн хаалбытым диэн улахан уолум десакка сылдьар этэ ону Паапам кэлбэтэ диэн өр баҕайы ытаабыта мин аттыгар Дед Морозтуу илдьэр этим. Отто булунча улаханнык хомойбут этэ. Дед Мороз диэн уоха эбит диэн паапа Дед Мороз буолла диэн билбит этэ куоласпытта. Егор Харайдановы эдэр учуутал Максим Большаков солбуйан бэлиэр бу уон сыл устата Моруос таҥаһын төһөтө эмэ кэттэ. Сүүһүнэн оҕо быыһыгар бэйэм уолаттарым эмиэ бааллар, бу аптаах түгэни олус күүтэллэр диир Максим Николаевич. Бэйэм оҕолорум оттон итэҕэйэллэр, Онтон кэнники бу улаатан бараннар эн этим баттайын дииллэр, онтон Дед Мороз табаарыһынабын диибин, кини көмөлөһөөччүтэбин диибин, онно итэҕэйэллэр ол иһин. Төһө күүтэ сылдьаҕыный? Өр күүтэ сылдьабын. Кэлиэ дуу? Аха. Дед Мороз диэн хаһытаатахпына кэлиэччи. Дед Мороз! Дед Мороз! Ой, ыҥыран эрэллэр. Хаҥа дьылынан, хаҥа дьолунан. Ааспыт сылбытын атаардыбыт, кэлэр сылбыт символын көрүстүбүт. Барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьолунан, саҥа дьолунан! Моруос Максим Николаевич Моруос Егор Дмитриевиһи көрөн, Саҥа дьыл эрэ кытта ханыылыы бу уобараһын айбыт буоллаҕына, Егор Дмитриевич Мин мыллааттан Илларион Илларионович Сидоров диэн олох наһаа үчүгэй учууталлаахпыт этэ. Билигин пенсияҕа олорор, наһаа үчүгэй кини артыыстыырын көрө-көрө киниттэн үтүктэн үөрэммиппит. Дорооболорун оҕолор! Саҥа дьолунан, саҥа дьолунан! Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.